Ni iby'agaciro n'icyubahiro kuba muteze amatwi radiyo Agaciro. Uyu munsi turi tariki 26 Gashyantare, ni umunsi wa 57 w'uyu mwaka wa 2024, usigaje indi minsi 308 ukagera ku musozo. Nitwa Nizeyimana Private. Bimwe mu byabaye kuri iyi tariki mu mateka: mu mwaka wa 364 Valentinian wa mbere yemewe nk'umwami w'abami w'umuromani. Mu mwaka w'1794 Christian Borgo Palace, iyi ni Copenhagen muri Denmark, yarahiye yose irakongoka. Mu mwaka w'1815 Napoleon Bonaparte yahunze Elbe. Mu mwaka w'1919 Perezida Woodrow Wilson yasinye impapuro z'inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zemeza ko igice kinini cya Grand Canyon kiba pariki y'igihugu. Mu mwaka w'1935 Adolf Hitler yatanze itegeko ryo gusubiramo Luftwaffe binyuranyije n'amasezerano y'i Versailles. Mu mwaka w'1935 Robert Watson Watt yerekaniye Daventry ibyo yagezeho mu bushakashatsi bwe bwaje kubyara ikorwa rya radari. Mu mwaka w'1952 Vincent Massey yarahiriye kuba guverineri mukuru wa Canada, akaba ari we munya-Canada wa mbere wabigezeho yaravukiye mu gihugu. Mu mwaka w'1961 Hassan wa kabiri yabaye umwami wa Maroc. Mu mwaka w'1980 Misiri na Isiraheli byatangije umubano uhamye ushingiye ku bubanyi n'amahanga. Mu mwaka w'1991 ingabo za Amerika zafashe umujyi wa Alba Busaya mu ntambara izwi ku izina rya Gulf War. Reka tugaruke mu kanya y'aka karirimbo kitwa Wait ka Kivumbi hamwe na Axo. Naho bamwe mu bavutse kuri iyi tariki ya 26 mu mwaka w'1964 Mark Dacascos, umukinnyi wa filime w'umunyamerika uzwi muri filimi ya Balana, akaba n'umuhanga mu mikino yo kurwana, nibwo yabonye izuba. Mu mwaka w'1971 Erykah Badu, umuririmbyi w'umunyamerikakazi, nibwo yavutse. Mu mwaka w'1971 Helena Segala, umuririmbyi w'umufaransa-kazi, nibwo yavutse. Mu mwaka w'1985 Fernando Llorente, umukinnyi w'umupira w'amaguru w'umunya-Espagne, nibwo yabonye izuba. Naho bamwe mu batabarutse kuri iyi tariki: mu mwaka w'1961 umwami Mohamed wa gatanu wa Maroc, nibwo yapfuye. Mu mwaka w'1993 Constance Ford, umukinnyi wa filime w'umunyamerikakazi, yashizemo umwuka. Naho ibindi: umunsi mwiza kuri Alexandre, Aleke, Aleke, Alexandro, Alexi, Alexander, Aliki, Alistea, Alista, Sancha, Alexandra, Alejandra, Alexandra, Alessandra, Alexandria, Alexandrina, Alexandrine na Coafinidi. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabashimira kuba mwakomeje kudukurikira. Iki kiganiro cyitwa ibyaranze umunsi mu mateka. Mukomeze kunogerwa na gahunda radiyo Agaciro yabateguriye.